Дьокуускайга бу күннэргэ Татарстантан дэлэгээссийэ кэлэн үлэлээтэ. Үлэлиир бөлөх Саха сиригэр тылы, култуураны, үгэһи, чөл халларыга судаарыстыбаннай бэлиитикэ олоххо киириитин көрдө-иһиттэ уонна олус сэҥээрдэ. Ыалдьыттар Ил Түмэҥҥэ оҕо уһуйааныгар сырыттылар, Национальнай библиотекаҕа суруйааччылары, айар интеллигенцияны уонна айар кинигэ кыһатын үлэһиттэрин кытта көрүстүлэр. Маны таһынан биһиги хампаанньабытыгар сылдьан төрөөбүт тылы харыстыырга, сайыннарарга туһуланар киэҥ хабааннаах үлэни билистилэр. Саха сиригэр төрөөбүт тыл боппуруоһа национальнай идея таһымыгар турар. Биһиги көрсүбүт дьоммут бу кыһалҕаны, соругу дириҥник өйдүүллэр, былаас, уопсастыбаннас, нэһилиэнньэ бэйэлэрин төрүт духуобунай үгэстэригэр, бэйэлэрин төрөөбүт тылларыгар олус эппиэтинэстээхтик сыһыаннаһаллар эбит диэн бу Татарстан Судаарыстыбаннай Сэбиэтин председателин солбуйааччы Марат Ахметов Ил Түмэҥҥэ суруналыыстарга этэн турар. Саха сирин уопутун Татарстаҥҥа туһаныахпыт диэн этэн бардылар. Оттон бүгүн биһиги ыалдьыттарбыт 2-3 күннээх үлэлэрин түмүгүн хайдах саҥалаабыттарын иһитиннэрэбит. Наш генеральный директор приятно удивлен и очень многому надо учиться, тем более для детей здесь очень сотни программ здесь создаются. Дальше продолжая, вот именно изучая опыт работы, особенно телекомпании ваши, наш генеральный директор еще внесет определенное предложение, чтобы именно у нас такого тоже иметь, тем более здесь очень высокий рейтинг и очень хорошие показатели, и населением очень востребовано. Прекрасный детский садик, который здесь они сделали национальный, где разработаны уникальные собственные программы для обучения детей национальному языку. И, безусловно, это представляет огромный интерес, потому что проблемы у нас одни, национальные вопросы у нас одни, а решать их придется сообща. Ити курдук туораттан көрүү сыаналааһын олус суолталаах буолар, оттон биһи хайа баҕар түгэҥҥэ татаардарга холобурдан көрөбүт истэбит уонна кинилэр холобурдарын батыһабыт. Кинилэр сыаналара биһиги бу сөпкө баран иһэбит дуо диэн ыйытыыга хоруй курдук буолуон сөп. Онон бүгүҥҥү кэпсэтиибит биһиэхэ бу төрөөбүт тыл сайдыытын программатын үлэтэ диэн ааттыыбыт уонна бу тула кэпсэтэбит. Билигин биһиги республикабытыгар төрөөбүт тылбытын хараанныырга уонна хайыннарарга туһаайыллар тосхоллор хаһааҥҥытааҕар даҕаны элбэх үп көрүллэн бюджеттан хаһаныттан билигин 100 миллион харчы көрүллэн турар. Онуоха бу үлэтин көдьүүһэ хайдаҕый, үлэ хайдах баран иһэрий, ол туһунан бүгүҥҥү бириибитигэр кэпсэтиэхпит. Күнү көрөөччүлэрбит, отто сир түннүктэрэ дьоммут эһиги өрүү этиилээх аналаах буолааччыгыт, онон хайаан да кыттыһарын диэн ыҥырабыт, түрдэникки тутаҕыс 97 диэн студия нөмерин санатабын, итиэннэ аҕыс 914 279 сүрбэкки 62 диэн нүөмэринэн Макс Сыһыры көмөтүнэн эһиги илдьиттэргитин ылыахпыт. Дьэ, ыалдьыттарбытын билиһиннэрэбит. Ол курдук Афанасий Иванович Ноев, Саха Республикатын культура уонна духовнай сайдыы министрэ. Афанасий Иванович, үтүө кэһэнэ. Үтүө кэһэнэ. Федосия Васильевна Габышева, Саха Республикатын Билим Академиятын тылы сайыннарыы харыстааһын уонна үөрэтии киинин салайааччыта. Үтүө кэһэнэ. Үтүө кэһэнэ. Наталья Егоровна Захарова, гуманитарнай чинчийии уонна хотугу омуктар кыһалҕаларын институтун билим аҕа үлэһитэ, социолингвистическай чинчийии киинин салайааччытын эбээһинэһин толорооччу. Менду. Менду диэн. Наһаа Вилиана Николаевна Никитина гуманитарнай чинчийии уонна хотугу омуктар кыһалҕаларын институтун билим үлэһитэ, республикатааҕы ийэ тыл кэскилэ хамсааһын салайааччыта диэн. Түөкээн. Түөкээнэн. Любовь Алексеевна Гоголева Михаил Ефимович Николаев аатынан Дьокуускайдааҕы түөрт дүнүс нүөмэрдээх оскуолатын саха тылын уонна литературатын учуутала. Үтүөкэһинэн. Анастасия Григорьевна Шарошкина, Алексей Алексеевич Кулаковскай Өксөкүлээх Өлөксөй аатынан норуоттар доҕордоһууларын дьиэтин иһитиннэрэр анаарар салаатын сэбиэдиссэйэ. Үтүөкэһинэн. Үтүөкэһинэн. Дьэ, бу курдук састааптар бүгүн үлэлиэхпит. Уонна те эпиппи курдук халыҥ делегация кэлэн көрдө-иһиттэ уонна элбэх мунньахтарга бары да кынытынныбыт. Онон бу кинилэр сыанабыллара, холобура биһи эһиги инники күҥҥэ баран иһэрибит диэн этиилэрэ ити төһө оруннааҕый уонна эһиги санааҕытыгар бу биһиги төрөөбүт тылбытын, үгэспитин судаарыстыбаннай бэлиитикэ быһыытынан ыытыыбыт төһө оруннааҕый диэн, төһө көдьүүстээҕий диэн санааларбытын этиэххэ эрэ. Чэ, бастаан учууталлартан аһылыахха, эн учуутал киһи быһыытынан. Бу тосхолу оҕолорго тиэрдиигэ бу бэлиитикэ барарын оҕолор төһө билэллэрий уонна учууталлар төһө оруннааҕый, көдьүүстээҕий диэн этэллэрий? Аха, чэрэ бу тосхол буоллаҕына бу биһиги саха тылбытын, литературабытын үөрэтэрбитигэр оруннаах, туһалаах диибин дуу. Аха, чэрэ мин буоллаҕына туохха тохтуохпун баҕарабын. Хандык, ордук хайдах кэмҥэ бу тосхол үлэлиир, судаарыстыба өттүттэн биһиги тылбытын харанныырга үлэ барар диэн өйдүүгүнүй? Оттон ордук буоллаҕына мин туохха тохтуубун ити биһиги. Бу Николаев Михаил Ефимович Николаев аатынан Чордонус оскуолабыт бу саҥа үлэлээн эрэр. Ди саҥа үлэлээн эрэр үлэлээн эрэбит. Онно буоллаҕына ол үөрүүлээх быһыытыгар биһиэхэ бу үөрэх министерствота саха тылын кабинетын бэлэх ууммута. Онно биһи ол кабинекка туох баарый диэтэххэ, ол кабинекка баар эбит оҕо ааҕар кинигэлэрэ, араас элбэх ити остуол оонньуута, дидактическай материаллар, ону таһынан буоллаҕына учууталларга көмө пособиелар, тылдьыттар, плакаттар бааллар. Ол атайан ити судаарыстыба өттүттэн өйөбүл ити материальный өттүтүгэр бар диэҥҥин этэ. Аха, вот. Он, он таһынан буоллаҕына өссө биһиги саамай сөбүлүү көрбүппүт Бу саха тылын алпаабытыгар баар биһиги төрүт дорҕооннор һөҕүҥ диэн наһаа үчүгэй полка оҥорбуттар. Ол ол болор булатты сахалыы эйгэ. Оҕо ону көрөн дьэ бу биһиги хака тылбыт хака дорҕооннорбут бааллар диэн да. Бу Алексеевна ити туһунан сиһилии кэпсиэхпит, билигин ханааларбытын үллэстэбитсэ бу көдьүүһүн. Онон дьэ эрэ бу Өксөкүлээх Өлөксөй аатынан норуоттар доҕордоһууларын дьиэтин быһыытынан холобура эһиги республикаҕа элбэх күрэхтэри ыытаҕыт. Онон Бу тосхол үлэтин хайдах аналланар оҕотуй? Тосхол үлэтэ олус наада. Биһи Өксөкүлээх Өлөксөй аатынан норуоттар доҕордоһууларын дьиэтэ бу Саха Республикатыгар олорор 135 араас омугу түмэр киин буолар. Инньэ гынан биһиги Саха Республикатыгар олорор бэйэбит нуччалыы эттэххэ коренной народ буолла дии. Биһи тылбытын сайыннарыы, үөрэтии туһуттан сыаллаах элбэх бу күрэстэри этэргит курдук ыытабыт. Ол курдук бу республикаҕа ыытыллар номнуо үһүс сылын төрөөбүт тыл народ баайа диэн эмиэ күрэс ыытабыт. Онно сылын ахсын кыттааччылар элбээн иһэллэр. Былырыын Хүрбэт оҕус оройуону кытта үлэлэһэн турабыт. Дьэ, аны аҕыйах санаах омуктарга бу тосхол хайдах быһалаахтык үлэлээрий? Ну, аҕыйах ахсааннаах норуот диэн ол аата биэс норуот, биир норуот буотах. Эбэҥкилэр, эбээннэр, долганнар, юкагирдар, чукчалар ити Саха сиригэр олорор норуоттар. Туох диэххэ сөбүй да хаһан даҕаны ыытыллыбатах мониторинг билим буола турар. Ол аата төрөөбүт тылларын туруга хайдах эбитий, культура хайдах эбитий диэн билигин көрө сылдьабыт уже вот төрдүс сыла буолла. Ол түмүгэ диэн кинигэ тахсыахтаах, научнай обоснованиелаах кинигэ. Ото бу маннык программа үлэлиир буолан ити аҕыйах санна омуктар бэйэлэрин тылларын сүргүтүүлэрэ кэлиҥки кэмҥэ иһин көстүөх курдук да. Ага. Ол, ол, ол исследование түмүгэ буллаҕына как раз таки рекомендация. Туох, туох өттүттэн хайдах хайдыахтааҕый, туруга хайдаҕый, тыл, культура баар, дуһуох диэн ону бартын көрөбүт. Сөп. Ити туһун өссө киэс түмэхпит эмиэ кэпсиэхпит. Ульяна Николаевна эмиэ чинчийии ыытаҕын, ол туһун эмиэ хайан да сиһилии толкуй кэпсиэхпит. Эн бэйэҥ ханаҕын эт. Ити общественный хамсааһыны иһин халайаччы киһи быһыытынан маннык государство түттэн өйөбүл баара төһө көдьүүстээх буолуой? Биллэн турар, бу чинчийии бөҕөтө ыытыллар дии. Ол көдьүүстээх бөҕө былаадьа. Хайдах тылбыт сайдан иһэрий көрөммүт, салгыы хайдах үлэлиэхтээхпитин быһаарабыт. Бииринэн, иккиһинэн буоллаҕына, мин бу чинчийбит киһи быһыытынан уонна уопсастыбанньык быһыытынан эттэххэ, бу дьон-сэргэ, холобура бу бу өрөспүүбүлүкэбит салалтата өйдөөн, өйөөн, бачча элбэх үбү көрөн, үлэлээн бу тылы хараанныыр үлэни ыытарын иһин дьон-сэргэ кырдьык бу биһи тылга эмиэ кыһаллар буолла. Тылга кыһаллар киһи ол сэлбээтэ. Тоҕо диэтэххэ, төрөппүттэр да өйдөөн эрэллэр, уопсастыбаннай хамсааһын элбээтэ. Бу уопсастыбаннай түмсүүлэр үлэ бөҕөнү ыыталлар, улуустарга барыларыгар кэриэтэ. Ол түмүгүнэн, холобура, бу кыра оҕолорбут, үс, түөрт, биэс, алта саастаах оҕолорбут онон-манан быдан ордук саҥарбыт буолалларын иитээччилэр үксүн өттүн этэллэр. Дьэ, ити чинчийии туһунан анаан-минээн түһүмэх бэлэмнээх олоробут дии. Федосия Васильевна, дьэ, бу татаардык кэлэн барбыттарын кэннилэриттэн биһиги кинилэрдээҕэр ордук үлэлии олоробут диэн санаа үөскүүрдэ. Оттон бастатан туран ити кэлэ сылдьыбыт делегацияны кытта сылдьыспытым. Кинилэр сүрдээҕин бастакыттан кэлиэхтэриттэн, бу сүүрбэкки сылга кэлэ сылдьыбыттарыттан сөҕөн-махтайан барбыттарын эттилэр. Хайдах эһи бу тылгытын, культураҕытын, бу эйгэҕитин барытын илдьэ сылдьаҕыт диэн. Ону мин этиэхпин баҕарам бу государственнай таһымнаах программа баар буолан бастакыттан кини олуга хөпкө уруллубут. Бу программаны оҥорорго ити билигин государственный управление халаяччыта Римма Романовна кыттыспыта. Ол хаҕынааҕы бу институт, чинчийэр институт директора Наталья Иннокентьевна Попова кыттыспыта, Роббек Василий Афанасьевич кыттыспыта. Оннуттан бу туох общественный тэрилтэлэр бары кыттыспыттар сөп. Ол иһин буолан бу бастакыттан оҥоһуллубут 2005 сыллаах бастаан оҥоһуллубут бу программа. Ол иһин кини бастакыттан тосхолу хөпкө оҥоһуллубут дии саныыбын. Хөп киэҥ эйгэ таххарга. Ону кинилэртэн бу үөрэтэн көрөн бараннар эһиги бу аҥардас олоро тылы чинчийиннэн дуу үөрэтиннэн дуу эрэ буолбакка эһиги киэҥ эйгэни кытта үлэлиир Бу оҕо ис кутугар, өйүгэр, санаатыгар бу отон кини тас тас көстүүтүгэр тиийэ улахан болҕомтону уурар эбиккит диэн ону улаханнык бэлиэтээн бардылар уонна оттон аныгыскы өттүгэр манна бэйэлэрэ стажировкаҕа үөрэтэ өссө чинчийэ көрө дьоннорун буоллулар. Афанасий Иванович, оттон ити биһи биир бастакынан Россияҕа төрүт тыллары көмүскүүр уонна сайыннарар диэн программаны ити ылары түспүппүт. Ити үбүлээһин элбээһинэ элбээбитэ. Ити төһө күдьүстээҕий? Хайа өттүгэр биһи көрөбүт элбээбит? Бастатан туран, Татарстан Республикатын улахан делегацията кэлэ сылдьыыта бу биһиги программабыт уонна бу биһиги республикатыгар төрүт тыл уонна культура эйгэтигэр, духовность эйгэтигэр ыытыллар үлэни кинилэр биир эрэ сыл, икки сыл буолбакка, уонунан сылларга биһи үлэбитин сыаналаан, көрөн, уларыйыы барарын бэлиэтээн кэлэ сырыттылар. Уонна анаан-минээн биһиэхэ 2021 сыллаахха Айсен Сергеевич Николаев дьаһалынан Саха Республикатын правительствота тосхолунан турар. Бу дьэ судаарыстыбаннай уонна билим тыллар дьиҥ бу тыллар туохтарын программаларын өйүүргэ диэн ол программа тосхол үлэлиирин түмүгүн көрөн-истэн бардылар. Онон биһиги 2022 сылга 65 мөлүйүөнүттэн хаҕалаабыт буоллахпытына, кэнники сылларга сүүстүү мөлүйүөнү көрөн кэллибит. Онно то бу үлэни ыыппыт дьоннор бүгүн ити кэпсии-ипсии кэллилэр. Онон биһиэхэ араас хайысханнан барытынан ыытыллар. Ону өссө даҕаны кэпсиэхпит. Онон түмүктэрдээх буоламмыт татаар омук чаҕылхай халайааччылара кэлэн көрөн-истэн бардылар диэххэ наада. Сэ биһиги кэлэр түһүмэхпитигэр дьэ бу барбыт чинчийиилэр тугу көрдөрдүлэр, оҕолорбут төрөөбүт тылларынан саҥарыылара дьэ хайдах таһымнааҕын ону кэлэр түһүмэххэ кэпсиэхпит биһигини биир буолуҥ. Оҕолорбут сахалыы төрөөбүт тылларынан саҥарыылара аҕыйаан иһэр, куйаар ситимигэр хотторон эрэбит диэн аймалныыбыт, долгуйуубут баһарылар кыахтаах дуо диэн ыйытыы үөскүүр. Онуттан кэлиҥҥи кэмҥэ уларыйыылар тустарынан бүгүҥҥү кэпсэтиибитигэр киирэбит. Онуоха биһиги тыл сайдыытын бу программатын чэрчитинэн оҕолор төрөөбүт тылларынан төһө ыҥыраллара эбитий диэн чинчийиилэр буолулар. Бу Юлиана Николаевна олох этэргэ дылы күүстээх үлэтин түмүгэ ити институт. Онон бастаан дьэ чинчийиибит түмүгүн этиэххэ эрэ, дьон оҕолор хаҥырыыларын баһылыста. Оҕолор оттон чинчийии туһунан кыратык кэпсии түһүм. Тоҕо диэтэххинэ манна дьэ наһаа улахан үлэ барбыта. 14 сахалыы сүрүннээн сахалар олорор сирдэригэр диэн 14 улууска онно буллаҕына библиотекардар үлэлээбиттэр. Бу хас биирдии нэһилиэккэ библиотек улууска библиотекардар наһаа үчүгэйдик биир кэлим ситиминэн үлэлии олорор буоланнар ити табылынна. 1500 оҕону бу сирэй кэпсэттибит. Уонна буоллаҕына бу уопсайа холбоон туохха 1500 төрөппүтү кытта ыйытынньык буккуйан ыллым. 4 тыһыынчаттан тахса оҕону кытта сирэй кэпсэтии барда. Ол түмүгүнэн буоллаҕына оттон сахалыы толору саҥарар оҕобут наһаа элбэҕэ уох тиодон 7% буолар. Онтон тиодон 7% курдуга буккуйан саҥарар, ол эбэтэр сорох тыллары сахалыы билбэт. Кини билэр эрээри саҥарбат буолбатах билбэт даҕаны сөп. Онон буоллаҕына оттон бу долгутуулаах уонна онтон 7% курдуга олох нууччалыы саҥарар. Бу олох сахалыы нэһилиэктэргэ сөп. Онтон ол эрээри били эппаарын эппитим курдук үчүгэй сибики баар. Тоҕо диэтэххинэ, оттон мин 5 саастаахтартан 16 саастарыгар дылы чинчийбитим. Ону бу 3, 4, 5 саастаах оҕолорго быдан оҕолор быдан сахалыы саҥарар буолбуттар диэн кэпсииллэр, иитээччилэр буоллаҕына, тоҕо диэн ыйытыыга сахалыы ойуулуктары көрөн дииллэр уонна буллаҕына төрөппүттэр кыһаллар быдан кыһаллар буолбуттар диэн. Бу төрөппүттэр быдан кыһаллар буолбуттара били эмиэ бары олох саха омук барыта тылын туһугар кыһаллар дии билигин бары дьэ туруна туруна тылбыт туһугар этинэбит тугу эрэ гынабыт инньэ гынан бу бу көстүү баар буолан эрэр ол гынан баран чэ билигин сэрэнэн эрэ этиэххэ сөп. Дьэ бу хайдах буолар өссө көстөн иһиэ буллаа дии. Онтон бу улахан оҕотолорбутун 10, 11, 12 саастаах оҕолорбутун куоттардыбыт. Куоттардыбыт бу наһаа түргэнник бу интернет ситимэ киирэн кэлэн биһи бэлэмэ оҕолорун биэрдибит. Онуттан сүүс мөлүйүөн бит хуоҕа диэххэ. Онтон билигин элбэх үлэ баран ити инник түмүктэр бааллар. Ото төрдөн сэтте бырыһыан диэн наатыр сөп Түрдон хетте бырыһыан диэн биһиги бу государственная программа ити тугун ханнык түмүккэ кэлиэхтээх диэн көрөбүт сөп. Онно биэһун биир бырыһыана үчүгэйдик хаҥарар билэр буоллаҕына, ол ата биһиги бу төнһөптөөх условиялаахпыт диэн. Тоҕо диэтэххэ то билигин нэһилиэнньэ хастаабыттан, уопсай били хайды тыл политиката хайдах баран иһэртэн эмиэ элбэх тутулуктаах. Ол иһин Очо наһаа куһаҕана уһуох эбит да? Наһаа куһаҕана суох. Оттон Оконома үөрэтэр били оҕо ахсаана аҕыйаан иһэр. Оттон итиҥэ элбэх элбэх туохтар уустуктар бааллар. 2018 сылтан төрөппүт бэйэтэ талар, оҕо бэйэтэ талар иҥин диэн итинник отон уларыйыылар киирбиттэрэ. Ол бу уопсай турукка охсор. Урут дьэ эбэһээт предмет быһыытынан үөрэтиэхтээх буоллахтарына билигин оннук буолбатах. Бэйэлэрэ талаллара охсо турар. Онтон уонна бу аныгы технология хайдыбыта эмиэ. Ол гынан баран билигин биһи оҕолорбут олох иккилии тылынан икки тылынан олох тэбис-тэҥник холкутук хаҥараллара ол эмиэ хитиһии. Отонук биһи аҕаны унчылыы хаҥарар диэн кыһалҕа тири. Урукку хаҥарар билбэттэ диэн. Итинник эбии чопчулаан биэриэм этэ. Бу хахалыы үөрэтэр итэ оскуолаларга уонна уһуйааннарга ыытыллыбыта. Ол эбэтэр биһиги нууччалыы үөрэтэр уһуйааннар олох тыыппатахпыт. Онно ол атын сыыппара тахсан кэлиэн сөп. Ол иһин барытын чинчийдэххэ. Бу хаха эйгэлээх ирдэргэ Федон этте бырыан толору хаҥарар. Мин үнүрүн учуталбыттан эмиэ этэбинэ, холору учутал быһыытынан көрдөххүнэ эһэ, эн билигин чедаҕааһын аат, аат тыл, индиан үөрэтэргэ чааһын тиийэр да? Билигин буоллаҕына чаас чааһын булааны наһаа тиийбэт диибин. Ити бар, тылы быһаарарга тиийэр ордук барар буолуо. Урут буоллаан былырыын Илрааллаахха мин холобура үс чаас сайын түөрт чаастаах этим буоллаҕына билигин була үс эрэ чаастаах. Онтон буоллаҕына иккитэ хакатыла, биирэ буоллаҕына литература. Дьиҥэр литература диэн ынырык буоллаҕа дии айымньылары үөрэтээһин, ааҕыы. Ол иһин онно Ити хаха тылыгар сыһыннаан, билигин аны айах санна омуктарга эмиэ чинчийии барда дии, ону этиэххэ эрэ дьэрэ. Олох кыра оҕолорго чинчийии ыыппатахпыт өссө. Ол иһин улахан дьоҥҥо холобура улахан дьон дьоҥҥо төрдүн биэс саастарыттан аҕа дьоҥҥо тыллара өссө иһин баар. Пассивном запасе диэн ол аата өйдүүллэр, только били хаҥарбаттар, хас күн аайы туттубат буоллахтара дии тылларын. А так пилотный проект диэн ыыта сылдьыбыппыт Тээнэ диэн нэһилиэккэ. Ити эбэҥкилэр олорор нэһилиэктэрэ. Өлүөхүмэҕэ да? Өлүөхүмэҕэ. Онно буоллаҕына туох диэн тахсыбыта. Олох эдэр оҕолорго базовый уровень диэн. Базовый уровень ол аата өйдүүллэр, аҕыйах тылы фразаны хаҥараллар, но свободно маннык диалог хатаан хаҥар кэпсэппэттэр. Өйдүөхтэрин сөп, то только хахалыы эбэтэр нууччалыы эппиэттэхтэрин сөп. Онтон төрдүн биэс саастарыттан аҕа дьон кинилэр барытын өйдүүллэр олох. Переводу биэрдэххинэ олох дословно переводтууллар. Но наводящие вопросы биэрдэххинэ этиэхтэрин сөп, эппиэт бээлэрэ ыарырҕаталлар, свободно кэсиппэттэр. Онтон биллэн турар кыдьаҕастар ближе к продвинутому диэн уровеньҥа тиийиэхтээхтэр этэ, но кинилэр буоллаҕына хатаан аахпаттар, суруйбаттар. Ол эмиэ били продвинутый диэн уровеньҥа тиийэр буоллаххына хатан грамматикой должен владеть буолар. Ити эбэҥки тыла. Ити эбэҥки тыла. Ити эһи онор Ити пилотный проекттен инник ханна да ыытыл хаһан да ыытыллыбатаҕа. Аҕыйах ахсааннаах норуоттарга ол иһин ити тээнэни ылан били тыл өссө баар диэн тээнэни ылан онно ыыта сылдьыбыппыт. Ити проект еще дальше халҕаныы дии саныыбыт. Ну, это уже следующий проект буолар буоллаа дии. Онтон оҕолору оҕолор тустарынан эттэххэ, 15 сыл ынараа өттүгэр эмиэ ыыта сылдьыбытым. Мин бэйэм научное исследованиебын. Онно буоллаҕына оҕолор бу билигин кинилэр уже эдэр дьон буоллахтара дии. Тылларын Хачча билбэт этилэр. Оччолор оҕо сылдьан? Знаю со словарем диэн буоллаҕа дии. Билиҥҥи эдэр эдэр төрөппүттэр ийин буллахтара дии, билигин уже улаатан бараннар оҕолоругар наоборот ону хайыы сатыыллар. Тылларын үөрэтэ сатыыллар, но бээлэрэ чүчүйдүк билбэттэр. Ол ата эмиэ сааскайар кэмҥэ сааска кэллэххэ ону үөрэтиэххэ да. Именно отуттан таҕыстахтарына төрдөн сааска эригин ситэн баран быһылаах төрөппүт буоллаххына онтукан били осознание приходит. Ити туһунан кэстиэхпит эрэ уонна Юлиана Николаевна наһаа чудейтан аһардын диэн ойуулуктар көмөлөрүнэн бу төрөөбүт тылларын үөрэтэр хаҥырар оҕо элбээбит диэн хадир үөрэ иһиттим. Биһи ханаалбыт Эрмити Току диэн ханаал бар. Ол ону таһынан өссө бу ойуулуктары оҥорор дьон атын омук биристибитилэр кытта бу биһиги төрөөбүт тылбытын хахал тылынан оҥороллор эбит. Ону биһи быһа сибээскэ холбонобут. Биһиэхэ буоллаҕына мультидек Мультидитек диэн тэрилтэ дириэктэрэ, ойуулук студияны төрүттээччи Таисия Викторовна Тарбукина быһа холбоһор. Таисия Викторовна, добрый вечер. Слышно, да? Микрофон не включил. Алло. Таисия Викторовна, мы вас не слышим. Да, да, здравствуйте. Дядя, дядя, вот. Ага. Таисия Викторовна, еще раз добрый вечер. И мы сейчас разговариваем о программе сохранения родного языка. И вот говорят, что уже, как называется, исследование говорит, что вот помогает именно мультики на якутском языке, чтобы наши дети говорили именно на родном языке. Что вас подвигло создавать мультфильмы на якутском языке? Скажите, пожалуйста. Ну, я выросла в окружении якутской культуры. Мой дедушка якутский писатель, а папа известный ученый, он исследователь олонхо и нашего народа. Поэтому культура всегда была для меня естественной частью моей жизни. И когда я уже стала мамой, я поняла, что детям очень важно не только слышать родную речь в семье, ну и, конечно, через современные медиа, а именно анимация, мультипликация – это самый верный способ для формирования языковой среды для ребенка. И я поняла, что это очень хороший мой вклад для сохранения моей культуры, в которой я росла. Угу. Так, Таисия Викторовна, почему-то со связью очень проблема. Вот некоторые слова не слышно. Давайте по телефону мы вам позвоним и по телефону будем разговаривать. Согласны? Хорошо. Спасибо, спасибо. Ага. Да. Ага. Ити билигин эриэхтэригэр диэри Ити Таисия сахалыы тылынан эрэ ити ойуулуктары оҥорор диэн буолтах. Кини аҕыйах ахсааннаах норуоттар тылларынан эмиэ ойуулуктары оҥорор. Долганныы тылынан бар. Да, онон буллаҕына ити үрдээх ити эппитин курдук бэйэтин төрүттэрин туохтаан утумнаан ити биһиги Сахабыт сирин омуктарыгар анаан ити эһигини кытта бу итиннэрэ көтөрө компанияны кытта тэҥҥэ үлэлэһэн элбэх проегы олоххо киллэрдэ. Ону ити суох ити тосхолбут биир көстүүтэ буолар диэти хана. Ну, вот тосхол көмөтүнэн оҥоһунна дии. Таисия Викторовна, вы на связи, да? Алло. Да, здравствуйте. На Таисия Викторовна. Ага. У нас пока до рекламы есть еще 1,5 минуты. Давайте еще раз расскажем, а что именно подвигло. Говорите, что у вас родители, да? Да, я выросла в окружении нашей якутской культуры. Мой дедушка якутский писатель, а папа известный якутский ученый. Он исследует олонхо и традиции нашего народа. И поэтому наша родная якутская культура, она всегда была такой естественной частью моей жизни. И когда я уже сейчас сама стала мамой, я поняла, что дети должны не только слышать родную речь в семье, но и через современные медиа, через анимацию, мультфильмы, да, привычную им среду. И поэтому, если я могу создать, ну, для своих детей, да, для детей в целом то пространство, где наш родной язык оживает, звучит современным способом, то, конечно, это мой личный вклад в то, чтобы сохранить родную культуру, в которой я выросла. Угу. Очень отрадно. Сколько мультиков всего выпустили? Ну, на сегодняшний день наша студия выпустила несколько образовательных проектов на родных языках. Это 10 серий на языке лесных юкагиров, на эвенкийском, эвенском, на долганском языках. И мы выпустили очень для нас такой любимый альманах по северным и якутским сказкам. Мы до сих пор продолжаем над ним работу. В следующем году. Таисия Викторовна, извините, прошу прощения, сейчас прервемся на рекламу. После этого вернемся. Биһиги республикабытыгар судаарыстыба өттүттэн төрөөбүт тылы хараанныырга, сайыннарарга аналлаах үлэ барарын туһунан кэпсэтэбит уонна бу чинчийиилэр барбыттар. Төрөөбүт тылларын төһө билэллэрий, саҥаралларый диэн онуоха ойуулуктар саҥалара эмиэ улахан көмө буолла диэн. Оттон бойуулуктар биллэн турар бу республикатааҕы тосхол иитинэн эмиэ оҥоһуллаллар. Онуоха ойуулук студияны төрүттээччи Таисия Викторовна Тарабукина биһиэхэ төлөпүөнүнэн сибээскэ тахсар. Кинини кытта кэпсэтиибитин салгыыбыт. Таисия Викторовна, вы на связи, да? Да, на связи. Ага. Давайте продолжим. Ага. Вот что и как меняет ваша работа в общей ситуации с родными языками? Скажите, пожалуйста. Ну, сегодня, конечно, дети большую часть информации так или иначе получают через медиа, это видео, анимации, игры, приложения. И если родные языки там отсутствуют, они, конечно, постепенно выпадают из детской повседневности, мы это видим. Поэтому наши проекты, анимационные проекты, они возвращают язык в привычную среду ребенка, что ребенок, он слышит родную речь, да, и, конечно, это формирует у детей положительные эмоции, дети интересуются контентом. По сути, мы создаем такой некий мостик от мультфильма, слова к изображению, и это, конечно, не заменяет школьное изучение языка, но делает его более живым и интересным с помощью анимации. А сейчас сколько человек работает, и ваши партнеры, наверное, все равно кто-то помогает? А сценарий Да, кто пишет? Да, хочу отметить, что все наши проекты, они в первую очередь поддержаны в рамках государственной программы по сохранению и развитию государственных языков нашей республики, поддержаны телеканалом НВК «Саха», и все наши мультфильмы, они выходят на телеканале НВК, Току, также в социальных сетях. Мы вот недавно статистику просматривали, проекты собирают несколько тысяч просмотров, да, на разных площадках. Конечно, это говорит о том, что есть заинтересованность аудитории. Поэтому, да, большая благодарность телеканалу и в целом государственной программе, что она дает возможность создавать творческие проекты полезные. Угу. Все, Таисия Викторовна, спасибо вам большое, что вы нашли время и вышли на связь в прямом эфире. Спасибо. Всего вам доброго и удачи. Да, до свидания. Спасибо. Урут ойуулуктарын оҥорорго үксүн буоллаҕына омуктар эти мультиктарын ону тылбаастаан уонна ону оҥорон таххыппыт сүүстэттэн сүүстэн тахха. Онтон билигин бу бэйэбит тылбытынан, бэйэбит эйгэбитигэр оҥоһуллубут, бэйэбит омуктарбыт тылларынан оҥоһуллубут ити ойуулуктар кэҥээн, элбээн иһэллэр. Онтон бу тылы билиигэ оҕолор эмиэ чинчиилэр көрдөрөллөрүнэн, ону бу үөрэтэ сылдьар этэллэринэн пандемия кэмигэр олорбут оҥолор олох нууччалыы хаҥарар буолан кэлбиттэр сөп. Онтон пандемия кэнниттэн бу оскуола кэлэн баран эйгэ тэриллэн ирдэбил туохтан эмиэ күүскэ эмиэ төрөөбүт тылларынан хаҥарар хаҥараллара тубуста диэннэр билигин учууталлар бэйэлэрэ этэллэр. Уонна бааҕайаах саннаах омуктарга этэр буоллахха, оҕону эрдэ баҕайы төрөппүттэн араарыы баар этэ сөп. От урукку кэми бары бэккэ интернат кэмигэр. Онтон билигин биһиги оҕону төрөппүтүттэн араарымаҥ, бэйэтин эйгэтигэр һырыттын диэн түккүс оскуолартан хаҕалаан. Бары эйгин тэриигэ элбэх үлэ ыытыллар. Онно это бу уопсай государственный бу тон хайысхабыт барытыгар көмөлөһөр дии саныыбын. Оны ити итиннэ философия этебин хеп холбура мин эбээннэргэ Голиковтар дьиэ кэргэҥҥэ бараһыртым Өймөкөөҥҥө. Онно оҕолоро бэйэлэрин төрө маннык дьиэ иккирдилэригэр нуччалыы кэпсэтэллэр. Уонна арай табаҕа тахсан баран арай оҕолору эбээннии кэпсэтэн бараллар. Үлэлэрин эйгэлэрэ, үлэлэрин били тыла-өһө барыта эбээннии төрөөбүт тылынан буллахтара Ити эйгэ ол ордук суолталаах. Вот эйгэ диэҥҥэ киирэр. Бу тыл саха тылын үөрэтэн оскуолаҕа хаҕылыыллар буоллаҕа дии. Ол иннинэ кини хайыы-үйэ уһуйааҥҥа хаҥаран кини хаҥаран саҥарар сайдыыта уһуйаан сааһыгар бүтэр. Онон буол это бүтэр диэн булуода сүрүнэ онно оҥоһуллар буоллаа дии. Онон буоллаҕына ити уһуйаан олус суолталаах. Ити бииринэн, иккиинэн мин биирэ этиэхпин баҕарам бу чинчийиигэ көстүбүтүнэн биллэн турар төрөппүттэн улахан суолталаах. Ону биһи наар төрөппүттэр дьиэ кэргэн, дьиэ кэргэн диибит гынан баран кадрдартан наһаа улахан суолталаах эбит диэн көстөн таҕыста. Оруобуна биир уһуйааҥҥа, биир усулуобуйаҕа сылдьар икки бөлөхтөн биир бөлөҕүн оҕолоро бары кэриэтэ олох наһаа үчүгэйдик сахалыы саҥараллар. Кэккэлэһэ турар бөлөх ол хаастаах, оннук хаастаах оҕолор онно биир даҕаны толору сахалыы оҥорор саҥарар оҕону холобура булбатаҕым. Бу уратыта тугуй? Бу иитээччи үлэтин көрдөрөр. Ол, ол эбэтэр буоллаҕына биһэ кадрдарга, билин иитээччилэргэ күүстээх үлэ барыахтаах. Ити эйгэни тэрийиигэ хаамай хөпкө ити эттилэр. Онон кырдьык хахалыы үчүгэйдик билэр, кэбэҕэстик ыччаты оҕону кытта кэпсэтэр, оттон иитээччи быдан эйгэни тэрийэр буоллаҕа дии. Уонна ити Ильшат Аминов баҕан эппитэ дии. Детсадтарга сырыттыбыт, Оны эһиги эйгэ тэрийбиккит диэн. Хэт ол аата биһиги детсадтарга киирдибит. Ити онно хахалыы холобур уруһуй, бичик барыта киэргэтэ, эҥинэ киэргэлэ эҥин хэпте хуруга бичигэ барыта хахалыы оҥоһуллар. Мен ити Тополинайга сылдьыбытым. Детсад арыллыбытыгар, онно Тополинайга сылдьыбытыгар детсадка детсад үлэһиттэрэ бэйэлэрэ үчүгэй баатык эбээн олоҕун туһунан уруһуйдаабыттар. Оҕолор табалга сылдьалларын эҥини ол эйгэ тэрийээһинэ буолла. Онон биһиэхэ сахалыы даҕаны аҕыйах саана норуоттар эйгэлэрин даҕаны тэрийии кэнники сылларга күүстээхтик барда диэн этиэххэ наада. Ити норуоттар доҕордоһууларын дьиэтэ эмиэ итиннэ үлэ ыытар диэн быктар быппытчы, ону сиһилии кэпсиэххэ эрэ. Туспа эйгэ оҥоруу да. Биһиэхэ буллаан араас омуктар кэлэллэр, биһи эмиэ бэйэбит эйгэ оҥоробут. Холобур, атын омуктар Бу саха сиригэр кэлэн бараннар кини культуратын, тылы, культуратыгар, тылыгар эмиэ уураллар ээ. Болҕомто. Болҕомто. Уонна үөрэтиэхтэрин баҕараллар. Инньэ гынан биһиэхэ холобур сахалыы кэпсэтиэххэ диэн бырайыактаахпыт. Манна атын омуктар кинилэр саха тылыгар тылынан ыллыыллар, кэпсэтэллэр, биһи кинилэри үөрэтэбит. Олус үөрэтиэхтэрин, кэпсэтиэхтэрин баҕараллар биһи тылбытынан. Оннук эмиэ баар. Ону таһынан эмиэ сахалыы кэпсэтиэх диэн видеоурок. Бу 16 араас урок тахсыбыта. Максим Кирович Амосова аатынан Хотугулуу-Илиҥҥи федеральный университет үлэһиттэрин көмөтүнэн. Манна була биһиэхэ эмиэ атын омуктар эрэ буолбакка, бэйэбит оҕолорбут буолбакка, оннооҕор бу тас Саха сириттэн атын дойдуга олорор, эбэтэр Россиябыт атын регионугар олорор Онно эмиэ оҕолор бааллара ээ саха, сахалар. Кинилэр эмиэ бэйэлэрин тылларын үрдиэхтэрин баҕараллар. Төрөппүттэрэ эмиэ оҕолоро тылы билиэхтэрин баҕараллар, ол онно эмиэ көмө буолар. Ити кырдьык ити эпкэтэн холобура билигин көһөн барыы баар дии холобур кэстил буолбатах. Онно тиийдилэр даҕаны төттөрүтүн били төрөөбүт тылларын билиэхтэрин баҕараллар, үөрэтиэхтэрин баҕараллар, оҕолорун иҥэриэхтэрин баҕараллар. Ол онно ити күрэстэр буолаллар диэтин доччутугар. Ол онно эмиэ күрэстэр буолаллар. Холобур, Кулаковскай биһи Өксөкүлээх Өлөксөй аатынан норуоттар доҕордоһууларын дьиэтэбит, кини аатын сүгэбит. Инньэ гынан кини айымньыларын эмиэ ааҕаллар. Оннооҕор биһи бу избранный президент талыллан ылыллыбыт кини айымньыларын нууччалыы тылбааһынан тахтаһарбыппыт. Бу эмиэ бу программа чэрчитинэн буолар. Быйыл биһиги таһаарбыппыт уонна бу тылбаас нөҥүө атын омуктар тылларыгар эмиэ тылбаастанар. Бу эмиэ улахан сыал-сорук уонна ол ситиһиитэ буолар. Омуктар интэриэһиргиилэр кэрэхсииллэр. Сөп. Аны туран буллаҕына, ити мин оскуолаҕа хайыбына били кабинет арыйдыбыт диэтибит саха тылын кабинетын. Ол кабинекка ити кинигэлэр, ол туттар оонньуурдар өссө туох баар буолар эбитий? Онтон биһи тумаарын эппитим курдук хаама сэҥээрэн сэҥээрбиппит тоһолун курдук буоллаа дии. Ити саха алпаабынан төрүт дорҕоон букваларбытынан хөҕүн диэн наһаа үчүгэй били Долбуур. Долбуур оҥоһуллубута олох наһаа үчүгэй кэрэхсэбиллээх баҕайы. Ити биһиги төрүт букваларбытын оҕо көрөн аа бу баар эбит диэн курдук туохтуур буоллаҕа дии хаҥара үөрэнэр. Маарын буоллаҕына биһи ол букваларбытынан хайааппыт манна сөпкө уһуруҥ эрэ сөҕүҥ диэн туруоруҥ эрэ диэбит. Икки уол наһаа үчүгэйдик ылбыттара уонна бастаан ырырҕаппыттара. Ырырҕаппыттара онтон дьэ һөөҕүҥ дьэ наһаа үчүгэйдик манна туруорбуттара. Онно ол тохтулар. Һөҕүҥ дииллэр хайдар. Ырыра оттон уһуйааҥҥа хайдах эрэ ити эйгэ уруһуйунан, игин ити ойуунан, хоруунан бичигинэн тэриллэр курдук, оттон оскуолаҕа эһиэхэ хайдах курдук эбэтэр кылаас эрэ иһигэр буолан буолар дуу? Оо, биһи буоллаҕына ити мин ханыахпар сахалыы эйгэ Дии, билигин барыта ити куорат иһигэр да буоллун, тэрилтэлэргэ, араас оскуолаларга да буоллун да, сахалыы эйгэни наһаа тутар буолар. Ити сахалыы оһуорбут, бичикпит да, оҕо ону көрөр. Онно дьэ бу сахабын диэн туохтур буоллаҕа дии бэйэтин. Ол эмиэ саамай һөҕөн барбыттара диэн бу оскуолаҕа эһиги эбээ, эһээ кэлэн, ийэ, аҕа кэлэннэр бэйэлэрэ бу кыттыһаннар, эйгэни тэрийсэннэр, оҕолору кытта кыһыны быһа, хайыны быһа сыл устата бу үлэни тохтоппокко ыыталлар эбит диэн. Ити айыы кыһата оскуолаҕа сылдьан бараннар сүрдээҕин ону сөҕөн барбыттар. Оннук аһаа. Төрөппүттэр оруолларын Ити үлэтэ тас өттүттэн кэлэн оскуолаҕа көмөлөһөр бу эйгэни тэрийсэр. Атын мин баҕар сыһарым буолан Васильевна уонна учууталлар көннөрөөрүҥ эрэ сөп. Холобура мин ити этэбин билигин элбэх бириэмэни биһиги тылы быһаарыыга аныыбыт диэн. Оччотугар билигин үөрэх программата бу саха тылын үөрэтии хадер уларыйыахтаах буолбатах да аат тыл даҕааһын биһи синтаксисы, лексиканы, морфологияны үөрэтэрбит Отон итиҥҥэ билигин наада дуо диэн курдук. Бастатан туран чааспыт аҕыйаата. Ол иһин биһиги элбэх атын технологиялары киллэриэхтээхпит, атын ньымалары киллэриэхтээхпит уонна хайдах бу аҕыйах та чаас кэмигэр элбэҕи билиннэриэхтээхпит диэн. Ону буоллаҕына урут урут ирдэбил да курдук буолуо сир оҥоһуллар дойду үрдүнэн оҥоһуллар программалар бааллар, учебниктар бааллар. Ону били теоретическэй өттүгэр диэти этэрин курдук тылы чинчийээччилэр бирээмэ бэлэмнэнэн таххалларын курдук оннук үөрэтиитин. Билигин буоллаҕына олоххо туттуллар гына чэпчэкитик оҕоҕо тиийэр гына үөрэтин диэн. Ону билигин саҥа стандарт оҥоһуллан, саҥа программа оҥоһулунна, саҥа учебниктар оҥоһулла сылдьаллар. Бу учебниктар, пособиелар аны билигин федеральнай бу бигэргэтиллэр учебниктарга ахсааннарыгар киириэхтээх. Онон элбэх эксперттэр үлэлииллэр. Онон ититтигэр чэпчэтэн, бу кини оҕо өйдүүрүн курдук, учуутал бэйэтэ айымньылаахтык үлэлиирин курдук оннук үлэлиир учебниктар Ити эмиэ туспа ырытыы, кэпсэтии дьаһаныыбын сөп уонна ураты тиэмэ холобура чэпчэтэн кэбиһэр эмиэ тылы харанныыр дии санаабаппын холобура. Өттүнэн атыннык баран эмиэ сөп. Аны эмиэ билин кылгас угуйка тохтобулга барабыт, ол кэннэ көрсүөхпүт, эмиэ кэстибитин салгыахпыт. Төрөөбүт тылы хараанныырга, сайыннарарга республика судаарыстыба өттүттэн өйөбүлүн туһунан биһиги кэпсэтэбит. Онуоха бу тосхолго 100 мөлүйүөн харчы көрүллэн үлэ киэҥ далааһыннаахтык барар. Ол көдьүүһэ хайы-үйэ көстөн, кэлбит ыалдьыттар сөҕөн бардылар диэн биһиги билиэтэн олоробут. Оттон бу угуйука тохтобул кэмигэр би уһун тохтобулбут ааста. Ол кэмҥэ биһи ырыттыбыт бу аһары чэпчэтэр эмиэ наада тоһох диэн. Ити эмиэ билигин көрө олорор хахат учууталларыгар сир түннүктэрэ дьоммутугар эмиэ ити арый даҕаны били куһаҕаннык иһиллибит буолуон сөп. Онуоха Федосия Васильевна ити учебниктар бааллар диэн эттибит итини быһарын биэриэххэ хайдах үлэ барда? Бу программа баар буолан, тосхол баар буолан ити кабинеттар бастаан оҥоһуллубуттар үһү. Ити библиотеката игин барыта билигин ити кабинеттары билигин ирдэбилгэ эппиэттиир гына оҥоробут. Холобура билигин Бэрдьигэстээх оскуолата оҥордо, бу куоракка Саха политехническай оскуола оҥордо, онтон атын даҕаны оскуолалар оҥорон иһэллэр. Ол иһин буолан билигин биир ирдэбилгэ сөптөөхтүк турар кабинет буолуохтаах сөп. Онтон тылы үөрэтиигэ билигин биһиги государственнай саха тылбытын хайдах үөрэтиэхтээхпитий диэн онно учебниктары оҥоро сылдьабыт. Начальник кылааһы бүтэрдибит. Аны билигин төрөөбүт тылын үчүгэйдик билэр оҕоҕо диэн сөп. Төрөөбүт тылын, ото бу саха тылын уонна омук э бу туох аҕыйах саннаах омуктар эмиэ тылларын мөлтөхтүк билэр оҕолорго диэн туспа таһымнаах учебник. Аны буллаҕына дириҥэтэн үөрэтии кылаастарыгар. профильнай үөрэтии класс уже кэлин бу идэ быһыытынан баралларга уонна бу орто үөрэх профессиональнай үөрэх тэрилтэлэригэр үөрэтэргэ эмиэ диэн сөп. Онон бэһис тохсус кылааһы эһиилгитте эһиил оҥоробут. Онтон сүүрбэ сэттэ сылга ити үрдүкү кылаастар киэннэрин ити профильнай үөрэхтээһин дириҥэтэн үөрэтии үөрэтии киэннэрин уонна ити профессиональнай үөрэх тэрилтэлэрин киэнин оҥоруохтаахпыт уонна ону барытын бигэргэтэммит олоххо киллэриэхтээх. Ол аата буллаҕына таһымнаах оҕо таһымынан улаатан иһиэхтээх. Улахан чинчиини Хотугулуу-Илиҥҥи ити университет саха тылын халаата института итини оҥордо. Усанан таһымнары хайдах быһаарыахтаахпыт диэн. Научнай эмиэ онно билим тугар төрүттэригэр олоҕуран оҥоһуллубут. Сөп биһиэхэ көрөөччү кыттыһар диэн буолла. Ону холбуохха эрэ истэбит үтүө кэһэнэн. Үтүө кэһэнэн эфиргэ бааргын. Үтүө кэһэнэн бу Бүлүү эбэ кытылыттан Дьулусхан Боппоҕой кыттыабын, санааларбын этэр этээри гынабын. Ити бу үтүрүчүүлээх, хабырычыылаах дойду омук курдук суох оҥорсуулаах 21 үйэ үктэнэн баран, ахсааммытынан үтүмэн аҕаарын да кыайбат саха омук сииктии симэлийбэт туһуттан тылгытын, тылбытын харыстыы сатыыр сүҥкэн үлэҕитин махтанабыт. Ол эрэн ити омук курдук сүппэт туһугар мин биэс хайысханы көрөбүн. Бастатан, уу сахалыы тыллаах өстөөх буолуохтааххын. Тыл диэн өйдөнөр була өс диэн тугуй? Өс диэх бу өс диэн бу дьаһах, закон. Өскөтүн уу сахалыы тылланныҥ даҕаны, эн уу сахалыы дьаһанан бараҕын. Иккиһинэн, уу сахалыы ааттаах-суоллаах буолуохтааххын. Аат диэн өйдөнөр буолла, суол диэн бу дьайыы, действие. Өскөтүн уу сахалыы ааттаннаххынан уу сахалыы дьайан бараҕын. Бу кини баһылаатаххынан эрэ эйиэхэ өбүгэҥ толоҕойуттан генетическая память диэн ити атын дойдуну өркөн өйдөөхтөрө билэн эрэллэр. Өбүгэҥ толоҕойуттан аар айыы үөрэҕиҥ уһуктан тиллэн кэлэр. Оттон аар айыы үөрэҕин баһылаатаххына, эн таҥара итэҕэлигэр тиийэҕин. Уонна бэсиһинэн, таҥара төһө биэрэринэн харыыта суох оҕолонуохтааххын. Бу холбуу барытын баһыйдахпытынан, баһылаатахпытынан биирдэ саха омук курдук үйэлэргэ тыыннаах хаалыахпыт. Оттон ол аҕардас тылбытын эрэ көмүскээммит, тыыннаах хааллар хатааммыт, омук курдук тыыннаах хаалбаппыт. Холобур, Иванов Петя диэн уол, Сидорова Марийка диэн кыыс бэйэлэрэ да өйдөөбөттөрүнэн нуучча курдук сананаллар. Мин ити быйыл сайын Куорамыкка кытыытыгар сырыттахпына икки үнүгэс уолаттар ити тэбэр көлөннөн кэлбиттэрэ уонна нууччалыы бэйэ-бэйэлэрин кытта кэпсэтэллэр. Ону ыҥырбыт ыҥыртаан ыламмын кэпсэппиппин, я мы русские дииллэр. Я Вася, я Юра дииллэр тут ким эрэ диэн. Сөп. Тулусхан махтанабыт. Эрибиккэр, ханаҕын үллэстибиккэр. Отто ити эти биһимиэрдэн этэн аһарбыппыт холобура бут эйгэ дииммит ити кэлэр олохпут дьаһахпыт үлэбит хамнаспыт баар буоллаҕына уонна кырдьык ол тыл өс диэн этэрин курдук оттон тыл хахалыы этэргэ толкуйдаан барыахтаах буоллахпыт уонна ону олоруохтаахпыт сөпкө этэбин Ото эти өпкө этэҕин. Ону то биһиги ти тосхолбутунан, программабытынан холобур үлэбитигэр бастан туран бу судаарыстыбаннай тыллары, осынан тылбытын өрө таһаарыы уонна ону үрдэтии таһымын диэн буолар. Ону то холобур Ил Дархан Асегеш баарыытынан уонна Ил Түмэн ылынан билигин биһиги хокуоннарбыт тэҥинэн ньууччалыы хахалыы таххаллар. Ол аата таһым үрдээтэ. Хэптэ быйа уже хокуоннарбытын оҥорорго холобур бу биһиэхэ үлэлиир исписэлиистэрбит, үлэһиттэрбит кинилэр ньууччалыы хахалыы дэгиттэр үчүгэйдик саҥарар уонна суруйар буолуохтаахтар уонна бэйэтин хайысхатыгар холобур бу культура эйгэтигэр дуу эбэтэр буллаҕына энергетика эйгэтигэр да бэйэтин туоҕун тылларын үчүгэйдик билэр буолуохтаах хахалыы ньуучалыы диэн хэптаны була бу эттибит бу. Холобур, исследование диэн, ол аата биһиги чинчийии түмүгүнэн бу хайдахпытый билигин уонна 5 сылынан, 3 сылынан хайдах буолабытый диэн онно дьэ бу Феодосия Васильевна ити үлэни чинчийии үлэтин институттары, университеты кытта ыытаннар ону ыытыахтаахтар диэн. Эптэ уонна бу кабинеттар диэҥҥэ буоллаҕына биһиги холобур ити Феодосия Васильевналыын Афанасий Николаевич Осипов аатынан Бэрдьигэстээх хабаар оскуола диэппит. Онно бу олоххо киирбит, онон биһи бэрдьигэстээхтэри көрдөрүөхтээхпит. Хайдах сахалыы бу оскуола кабинет оҥоһуллар эбит дии. Сахалыы тыл кабинета оскуолаҕа диэн холобур курдук. Ону атын улуустар эмиэ ылынаннар, улуус да программатын ылыныахтарын сөп. Сергей Онон була Сергей Васильевич Местников халайааччылаах билигин республика таһымар терминология комиссията эмиэ үлэлиир. Холобур, бу биһиги хаҥа киирэр тылларга диэн үлэни ыыталлар. Ол аата эйгэ уларыйан иһэр, ол эйгэ биһи хайдах уларыйабытый диэн. Хайдах бэйэбит эмиэ ыччаттарбытын көҕүлээн ылыналларын курдук гына хаҥа таһымга таххабытын уопсай нэһилиэнньэни кытта үлэ хайдах барарый диэн. Онон Уонна ити оскуолаҕа холобур эн учуутал быһыытынан көрөрө мин ити бу Дьулусхан Баппаҕайы кытта илэ көрсөн кэпсэтэн кэпсэппит киһибин сөп. Кини буллаҕына били этэргэ ылы таҥастыын саптын тутта-хапта сылдьардыын олох били саха киһитэ диэн. Сөп үчү үрдүгэ диэн диэн. Аны туран буоллаҕына кини үчү баатык инник көннөрө сылдьар. Холобура бу миигин өссө төгүл диэн тылы туттума хаха хуох диэн. Итини холобура эһиги инник сир түннүгэ дьону тыа иһиригэр тэн буоллун, куоракка баары бэйэлэрэ эһэлэр буоллун, оскуола аҥарын кэпсэтии чааһын курдук уруккуну сөптечи билим бар дии тосхол быһыытынан разговор о важном диэннэ. Онну буолун хөптери. Ото блин ити аха разговор о важном диэн хакылта бар дии. Чо баайты эти Кэпсииннэрэ диэн билим. Аха били кэскиллэр оҥороллор наһаа үчүгэй оҥороллор дии. Дьоһуннааҕа кэпсэтии диэн. Ол оннук баар ити гыналлар онон онон эмиэ тухтуллар аһаа Аны били маннык аҥардастыы үөрэтэн соҥнооһун курдук буолбакка оҕо ити көннөрү кэпсэтии. Итинник эһээ, итинник кырдьаҕас киһи, аҕам киһи хадир маннык кэлэн кэпсэтэн, били этэргэ ылы энергетикатынан Оннукка оҕо быдан били маннык чугастык ылынар. Били үөрэтии курдук үөрэт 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 буолбаккын били хатыры олорон эрэ спокойно оҕону кытта оҕону кытта оҕо курдук. Кэпсэттэххэ быдан оҕо ынырык чугастык ылынар. Ол эрээри били мөҕөн эгин буолбакка бу эн сыыһа аҥардыҥ бу инник хаҥарма игин диэн бобон кэбиспэккэ олох даҕаны оҕо таҥарбат буолуоҕа. Онон буоллаҕына бу итинник хаҥыртаххына үчүгэй, ол эн таһымҥын көрдөрөр, оччоҕуна эн сайдыылаах буолаҕын диэн эттэххинэ оҕото бэйэтэ тардыһар буоллаҕа дии. Уонна ити оҕону тылга угуйарга культура үрдээх хабыдыаллаах диэн. Биир бастыгын. Холобур, холобур бу дьэ оһуохай күнэ биллэриллибитэ Ил Дарханынан. Билигин ыччат бөҕө, оҕо бөҕө оһуокайдыыр. Аны күн оһуокайа диэн эһиги өйдөөйөөҥҥүт билигин Айталина Михайловна Мойтохонова проега республикаҕа көстөр. Оҕолор кыттыахтарын баҕараллар, этиэхтэрин баҕараллар. Аны буллааны ити олоҥхо батл диэҥҥэ эмиэ ыччаттар олоҥхолууллар хэптэ. Ити эмиэ государственный программа көмөтүнэн. Государственный программа көмөтүнэн хэптэ. Аны муҥха олоҥхото диэн билигин ити холобур эмиэ хамсааһын баар. Аны мин олоҥхо дойдутун оҕотобун диэн ити Галина Семеновна Попова санаайалаах аҕалаабыт хамсааһыннара общественный, ону биһи холобур эмиэ өйүүбүт, ону тарҕатабыт. Ол аата барыта бииртэн биир ситимнэнэн баран иһэр бу. Ону итинник ситимнэнэн эйгэлэри тэрийэн киирэн ыыттахпытына, барыта хайдан орун оннугар киирэн иһиэ диэн мин олох бигэ эрэллээхпин. Онон судаарственнай тылы Бу культура министерствота отон сүрүннүүр. Ол гынан баран биһиэхэ бу тас сыһыаннаһыыларга министерство бу биһиэхэ олорор омуктары түмэргэ диэн холобур үөрэх министерствота үөрэх бу билимин стандартын оҥорон ону тарҕатарга, ону сайыннарарга диэн. Оттон биһиэхэ бу туохпут университеппыт иҥиммит уонна гуманитарнай чинчийии института игин наука өттүн ылаллар. Онон бары хайысхатынан барытынан билигин ситимнээх үлэни Дьэ, ыыта олоробут диэн этиэххэ наада. Ону таһынан уопсастыбанньыктар эмиэ төрөппүт түмсүүлэрэ наһаа элбэхтэр. Холобура бу биһи ийэ тыл кэскилэ, ийэ тыл күөрэгэ инник ааҕан хороҕор хиппэккин. Саха тыл түс. Аха. Онон буоллаҕына уопсастыбанньыктар үлэлэрэ эмиэ баһаам. Холобура ол саха тылын түөс сүүс тыллахха бу уулуссалар. Хахалыы суруллаллара, аны бу тохтобулларга били биллэр көстөр дьоммут тыллара өстөрө кынаттаах тыллара. Онон буоллаҕына ити элбэх үлэ бар өттүнэн барар биһиэнэ. Биһиги ол иһин иһин кыайа хатыахпытын сөп дии саныыбын. Тоҕо диэтэххинэ былаас өттүттэн өйөбүл баар, баар дьон-сэргэ эмиэ онно кыһаллар. Уон ити чабырҕаҕа этиэхпин баҕарабын наһаа үчүгэй эмиэ бырайыак буолан ааста дии. Олох сэргээн биһи эмиэ көрдүбүт. Ол гынан баран хомойуох иһин 16 аастарыттан биһи оҕолор оҕолор эмиэ кытыннараары баҕа баҕа баҕа. Оҕолорго оҥоруохха оҕолорго эмиэ оҥорон. Бэһис чыһылаҕа ахсынньы бэһис чыһылатыгар Өксөкүлээх атынан норуоттар доҕордоһууларын дьиэтигэр чабырҕах күрэҕэ буолар. Онно баһаалыста кэлэн кыттын. Бу буллаҕына культура күнүн чэрчитинэн. Аны туран манна мин ханыахпар судаарыстыбаннай программа көмөтүнэн бу аҥардас саха тылы буолбатах, эбэҥки бэйэн тыллара диэтибитти. Ол гынан нуучча тылыгар эмиэ ыраастык саҥарыыга диэн декаданы мигитэр эбит. Биһиэхэ аһаа баар, нуучча тылын декадата баар, оны төрөөбүт тыл декадата эмиэ баар. Улата араас омуктар тыллара эмиэ киирсэллэр. Оннук билин нуучча тылыгар холуора эмиэ киирии тыллар холобура эмиэ киттэтэр булахтара дии. Ол иһин нуучча тылыгар болҕомто ууруллар эмиэ оруннаах диэн. Оруннаах. Бу тэрээһиҥҥэ, бу декадаҕа биһиэхэ 15-тэн тахса тэрээһин ыытыллар. Декада иһинэн төрөөбүт тыл декадатыгар эмиэ оччо, биир оччо ыытыллар. Инньэ гынан уонна билигин атырдьах ыйын аҕыс күнүгэр да төрөөбүт тыл күнэ аналынна диэн. Балаҕан ыйын. Балаҕан ыйын. Дойдубут президенэ Владимир Путин Муус устарга эмиэ Муус устарга эмиэ бар. Инньэ гынан болус үчүгэй. Биһиэхэ бу тэрээһиннэр, күрэстэр, бырайыактар ыытыллаллара олус. Дьэ кырдьык эһиэхэ элбэх омук кэлэр буллуктаах. Онно элбэх омук тылынан эһиги ол күнү бэлиэтиир булуктааххыт. Сөп. Манна көрөөччүлэр бааллар. Бу иһитиннэриилэргэ киириэхпитигэр диэри эриэн кэлбиттэрин таһаарыаххар эфиргэ истэбит. Үтүө кэһэнэн. Үтүө кэһэнэн. Истэбит. Үтүө кэһэнэн. Бу Булуҥ улууһуттан Баһылай Бурцев диэн тиийдим. Бу ааспыт үйэҕэ 60 сыллардаахха оттон үөрэммит киһибин. Онно саха тыла, саха историята диэн эбэһээтинэй предметтэр бааллар этэ. Биһи бу Саха Республиката саха омук буолан диэн аатырар эбит буоллахпытына, сайдыыбыт, культурабыт, духовнаспыт, историябыт барыта тылбытыгар түмүллэр. Кыайан ону быһааран бэйэбит тылбытынан кэпсиир кыаҕа суох эбит буоллахпытына биһи бу национальность буолбатах да эбиппитин диэхпитин сөп курдук. Кыана аҥаардаах киһи диэн сыаналаныахпын сөп. Ол курдук буолла бу биһиэхэ саха тыла оскуолаларга саха тыла уонна ити аҕыйах ахсааннаах омуктар омуктарга эбэннэргэ эбэҥкилэргэ инники туохтарга бу чаастар оскуолаларга эбиллэн тыллара өс тылбыт өспүт сайдарын туһугар уруккулуу курдук киллэрэн суругун бичигин историятын бэйэтин олорор сирин толору кэпсиир кыахтаах толору толору ханнык республикаҕа тиийэн хайа өттүттэн саҕалыан хантан кэлбиккиний диэтэхпинэ баара кэпсиир бэйэтин тылынан кэпсиир кыахтаах киһи итиллэн таххарын сыалтан чаастара эбиллэн биэрэрэ буоллар диэн баҕа санаалаахпын. Уонна бу биһи сахабыт тыла туохтан эрэ киэн баай историялаах, ол курдук кини ханнык омуктарга бэйэм кэтээн, бэйэм ааҕан көрөөһүммүнэн биһи тылбыт ханнык омуктарга майгыннаан хантан таҥыллан таххыбыт эбит диэн сыанабыл биэрэммин. 2005 сыллаахха хоруйбут хоһооммор бу хоһооммун кыратык хаар иһитиннэриэхпин баҕарабын. Саха саха тыла диэн. Сахабыт тыла айах атан кыра оҕо эрдэхтэн күҥҥэ алтыһар туһунан остуоруйалаах үйэлэртэн өбүгэлэргэ бэриллэн, кыра-кыратык хаҥаттан латыынныы бичиктэн тэйэн, киргизтиин кэрэлэһэн, түүрдэрдиин тобустан, эбээнниин эбэҥкилиин эйэргэһэн, монголлардыын модьоҕолоһон, тунгустардыын турулаһан, казактардыын майгыннаһан, чукчалардыын урурҕаһан, көскө киирбиттэрдиин өйдөһөн, мубаай тыллаах, киэҥ-куоҥ остуоруйалаах, баараҕай омуктартан барыллаһан мунньуммут күн, күн бүгүҥҥү күҥҥэ иҥэн-сүтэн хаалбакка ийэбитин иэйэр, Ийэ тылбыт, аҕабытын алгыыр алыкы кэриэтэ, улаханнык убаастаан төбөбүн төҥкөтөр, албан аатырдар, суон сураҕырдар, айхаллаан туойар сахабыт дэнэр бэлиэбит, сахабыт тыла, сахабыт сирэ. Сөп. Бу ханнык омуктарга тылбы майгыннаһан, онтон хантан хомуллан кэлбитин убар сыһыаран. Сыһаран эйиэхэ тиэртэҕим буолуохтун. Сөп, махтанабыт тэрийэн кэлбиккэр. Дьэ, итиннэ хана үлэстиэхпитин сөп этиигэ. Ханнык бу биһиги тылбыт ханнык тыл группатыгар киирэрий диэн оны этир да. Онтон тюрк омуктар тылларыттан бу хакатыла ол онно бар диэн бит этебит. Окунан баран киирии тылларбыт атын бу чинчиилер түмүктеринен атын эйгеттен эмиэ келбит диэн билигин элбэх чинчиилер эти олороллор булбат да тугуна. Ол иһин алтыһыы элбэх. Оттон ити ахсаанын элбэтии кыллы да уруок ахсаанын. Оҕо ахсаанын. Уруок ахсаанын. Отон итинге элбэх биһи бу федеральный таһымҥа элбэх кэпсэтиилэри ыыттыбыт. Бастатан туран олох төрөөбүт тыл диэн бу отон термин быһыытынан хуаккына хыстылар сөп. Окунан баран бу элбэх субъектар кыттыһаннар бары өйөммүт туруорсаммыт билигин ол хаалла. Окунан баран чааһы билигин бу республика бэйэтэ эмиэ быһаарар кыахтаах. Ол иһин буолта билигин ол чааспыт кыччаабытын атын хантан ыламмыт эбинэбит уонна хайдах оҥоруохпутун сөбүй диэн бу кэлэ сылдьар туохтары ыалдьыттарбытын кытта эмиэ элбэхтик итини кэпсэттибит. Онтон билигин туохтар диэххэ көрүүлэр бааллар. Онно ити көрүүлэр олоххо киирэллэригэр билигин бары оттон үлэлиэхтээхпит. Иннэ даҕатан эттэххэ сөп. Билигин барыйааннар диэн бааллар дии. Чаастары талыыга онно буоллаҕына алын сүһүөххэ бу төрөппүттэр бэйэлэрэ да туруорсан учууталлар даҕаны этэн алын сүһүөххэ бэйис барыйааны, онтон орто сүһүөхтэр, улахан сүһүөхтэргэ буоллаҕына алтыс барыйааны талан арый элбэх чаас, саамай элбэх чаастаах ол барыйааннар бааллар. Онон билигин бу туһанан түгэнин туһанан бары учууталларга төрөппүттэргэ этиэхпин баҕарабын. Бу чааскытын саатар бу барыйаан элбэх барыйааннааҕы талаҥҥыт үөрэтиҥ диэн. Уоннааҕыларга өссө кыра буоллаҕа дии. Сэ манна бэт түргэнник бу киирбит ыйытыыларга били туох курдук били ыйытык курдук хоруйдатылыахха Куоракка үчүгэйдик аҥараллар уһуйааҥҥа уһуйаан үлэһитэ суох эбит диэбиттэр онон төрөппүттэри кытта үлэ улууска күүскэ барыан наада диэн. Саамай сөпкө, саамай сөпкө этэллэр туох баар эйгэ тэриллиитэ уонна алларыттан хаҕаныыта улуустан саҕаланар. Ол иһин улууска үлэни халгыы хайыннарарга бу биһиги тосхолбут эмиэ көмөлөһүөхтээх. Билигин ол барыта тэҥ соҕустук баран иһэр диэн этэрбит күчүмэҕэй. Сөп. Уу, бадьайыт. Саха тылын уроктарын аҕыйах чаастаах үөрэтэр чаас эбиллиэ дуо диэн эттибит дии. Алын класстарга учебник барытын нууччалыы тылынан, тоҕо сахалыы тылынан учебник суоҕуй? Ити эмиэ тылы билиигэ улахан охсуулаах дии саныыбын диэбит. Улахан охсуулаах. Онутун тылбаас тылбаастаммыт учебниктар урут бааллар этэ сөп. Оттон кэнники кэмҥэ та араас биричиинэнэн диэххэ наада ити тохтоон хаалбыт. Ону билигин тохтоон хаалбытын төттөрү сөргүтүөхтээхпит. Ол иһин бу математика уонна тулалыыр эйгэни үөрэтэр учебниктары тылбаастан таһаарыахтаахпыт. Ону бу программа бу программа наһаа көмөлөһөр онно 20 мөлүйүөн бу программаттан бу учебниктары оҥорууга бэриллэр. Оччо учебниктары оҥорууга барыта бу тосхол иитинэн Оттон оҥоруута, ити нууччалыы разработката оҥоруута, окунан баран бэчээттэнэн тахсыыта атын программанан буолар. Холобур, тыл программатынан биһиги бастакы төрдүс класстарга учебнигы оҥордулар специалистэрбит сөптө. Онтон билигин бэһис, тохсус класстарга оҥоһулла сылдьар. Хөп, онтон бэчээттэнэн тахсыыта атын программа. Билигин буоллаҕына ити саха тылын үөрэтии учебниктара былааннанан тураллар сөп. Онтон тылбааһын буоллаҕына эмиэ эбии үп көрүллэн, эбии онно үлэ барыан наада. Тоҕо диэтэххинэ, манта үп үбүттэн олус тутулуктаах. Ол үп көрүлүннэҕинэ, холобура, бөлөх хомуйар. Хомуйан онно анал үлэ барыахтаах. Ол аны буллаана билигин ити ол иһин аны хайдах гынабытый? Билигин хайыр да кыаҕыҥ суох нууччалыы учебнигынан үөрэтэ олороллор сөп. Ону нууччалыы учебниктэн баран учуутал нууччалыы хаҥарыы уохтаах. Төһө кыалларынан дьэ билигин ити кадр сатабылыттан эмиэ тутулуктаах. Ол эбэтэр учуутал хатаан бу нууччалыы учебнигынан хахалыы эбэбин көҕөрдөбүн диэн кыайан этэр дуу, суох дуу. Холобура бу тулалыыр эйгэҕэ наһаа суолталаах ити дьиҥэр предмет үөрэтэр предмет сөп. Тоҕо диэтэххинэ бу тулалыыр эйгэннэн оҕо бу тулалытын бу билэр көрөр буоллаҕа. Көрөр олата эн хаха тылын эрэ учууталын үлэтэ буолбатах. Бу предмети биэрэр учууталлар эмиэ Математика буоллун, физика буоллун, кинилэр эмиэ манна дьайыылаах буолуохтаахтар. Биллэн турар. Отон сүрүн оруолу манна алын сүһүөх учуутала оонньуур тоҕо диэтэххинэ бу кини аха бу биһиэхэ холобура ити билингвальное образование диэн икки тылынан үөрэтии барар дии алын сүһүөххэ олох сахалыы диэн этэ онтон орто сүһүөххэ көһүү онтон улахан сүһүөххэ буллаҕына олох нууччалыы үөрэнэллэр диэн ол иһин буллаҕына били икки тылынан тэҥҥэ баһылыыллар ити буллаҕа дьэ ону алын сүһүөххэ бу ахсааны хайаан даҕаны көҕүрэтэбин эбэбин бу алын сүһүөххэ оҕо билиэхтээх холобура бу сэбирдэх силис мас диэн эмиэ сабардам диэн булаччы аха бу тулалыыр эйгэҕэ хэбирдэх диэн үөрэтиэхтэрин сөп холобура күн аайы төрөппүт хэбирдэх диэбэт оҕотугар Күн туох диэри чу хэбирдэҕи Отон отон хэбирдэҕи ол кэпсэтиэхтэрин наада. Дьонно эмиэ төрөппүт үлэлэһиэхтээх биллэн турар. Ол гынан баран көннөрү кэпсэтии кэл бар тур аһыахха сиэххэ үөрэтиэххэ диэн эрэ тылларынан. Көрөр Манна оттон буоллаҕына алын сүһүөхтэн эрэ буолбакка уһуйаантан оннук барыан наада. Уһуйааҥҥа үлэлииллэр дии саныыбын ээ мин хайдах эрэ. Үлэлииллэр. Уһуйааҥҥа балачча үчүгэйдик үлэлииллэр, онтон орто таһымҥа кэлэммит арыы сүтэрэбит. Ол гынан баран билигин атын били эйгэни тэрийэргэ музыка да учуутала буоллун, технология да учуутала буоллун, физкультура да учуутала буоллун, география да учуутала, история да, математика, физиканы этэ даҕаны барбаппыт. Бары эйгэни тэрийэргэ уонна икки тылынан кэбэҕэстик үөрэтэргэ онно Биллэн турар бу Оттон кэлэр нэдиэлэҕэ туох буолар? Бу бириэмэ бүтэн эрэр сөп сийиэс буолар дии. Саха тылын төрүт литература, литература сийиэ учууталларын сийиэһэ. Ол онно бу программа үлэлэһэр да? Бу программа үлэлэһэр. Биһиги бу программа хайда үлэлии олорорун, бу программа чэрчитинэн бэйэлэрин проекттарын олоххо киллэрбит дьоммут дьэ бу маннык кэлэн учууталлары кытта кэпсэтэннэр дьэ өссө хайдах хайысханан үлэлээтэхпитинэ сөбүй диэн өптөөбүтэр булаана бу детсадтан хаҕалаан оскуола учууталлара хайдах үлэлиэхтээхтэрин иһин отон бэлэмнэнэ сылдьаллар. Онон би оннук көрсүһүү көрдөрөбүт. Ону тэрийээри сылдьабыт. Онон хайаан даҕаны бу биһиги хахабыт тылын, литературатын учууталларын кытта көрсөммүт бу программабытын билиһиннэрэбит. Уонна бу программабыт өссө ханнык хайысханан үлэлээтэҕинэ, кинилэргэ туһалаах буолуохтааҕын биһиги дьэ ырытыахтаахпыт. Ону бу Ульяналаах бэлэмнэнэ сылдьаллар. Сөп, инне биир этиэхпин баҕарабын дии. Бу хайдах алгыы барыахтаахпыт татаардар хэп кинилэр тылларын били программаларыгар 125 мөлүйүөн көрүллэн турар диэтибит. Онтукалара 30 сылга диэри диэн бигэргэнэн турар. Биһи итинниккэ тиийэрбит буоллар диэн бу уопсастыбанньыктар ааттарыттан тиэрдэбин. Биһиэнэ буллаҕына сыл аайы били көрүллэр дуу, уох дуу диэн боппуруос турар. Ол иһин буоллаҕына холобура бу 30 сылга ыллы көрүллүөхтээх. Холобура биһи ити бырагырааммабыт 2024 сылынан бүтэн хаалбыта курдук докумуон ол халҕана турар. Ону эмиэ хаҥа докумуон оҥоһуллуохтаах курдук холобура 30 сылга диэри диэн буолан хаалара буоллар. Аҕыйах санна омуктарга оччоҕуна биһиги түмүк курдук этиэххэ эрэ билигин бу тылы үөрэтиигэ бу программа көрүллэр үбэ-харчыта тиийэр да? Этиэххэ наада, хаччы, конечно, элбээтэ на исследование, но бэйэҕит билэҕит бары хоту хоту районнар, онно тиийиэххэ эмиэ элбэх хаччы наада. Тиийэн биир күн сылдьыбаккын, аны соҕотох тиийбэххин, онно барыта, конечно, көрүллүөхтээх дии саныыбын. Ол гынан баран Биэс народ. Ол аата биэс араас туспа группа туһунан учуонайдар, ол эмиэ ону эмиэ хайыахха наада. Сөп. Чэ, билигин икки мүнүүтэ хаалла. Хэп, Афанасий Иванович, бу культура уонна духовнай сайдыы министерствота бу тосхолу сүрүннүүр. Онон биһи билин тарбахпытыгар аҕыахха эрэ. Ханна-ханна бу сүүс мөлүйүөммүт барарый диэн түмүк курдук. Чэ, эппиппит курдук учебниктарын оҥоһуллара, чинчийиилэр өссө. Оттон бу биһиги ойуулуктарбыт оҥоһуллуулара холобур уонна ити тыл тылга аналлаах холобур ити араас телевизионнай проекттарга холобур биһиги ыытабыт. Уонна то тыл күннэригэр биһиги тэрээһиннэргэ холобур бу тас сыһыаннаһыыларга министерство кэпсээтэ норуоттары кытта үлэҕэ диэн аны общественнай проекттар эмиэ өйүүбүт холобур араас күрэстэри ыытабыт. Онон буллаан ити хайысхата элбэх. Уонна бу учууталлар э класстары Отуһа ити учебниктары igen ол аата биһиги оҕону үөрэтиигэ холобур хайысхалаахпыт сөп да. Ол учебниктары оҥорууттан хаҕалаан ити класстары оҥорууга тиийэ. Сөп уонна буллаҕына бу киэҥ эйгэҕэ диэҥҥэ дьэ бу биһиги телевидение, радио нөҥүө, хаһыаттар нөҥүө Общественниктар нөҥүө араас проекттары өйүүбүт. Тойдахына эйгэни тэрийэ сатыыр буоллахпыт. Дьэ, холобур, ол олоҥхоһут, оһуокайдьыт оҕолор эйгэлэрин, ол эйгэлэр хайыннахтарына, оҕолор элбэх оҕо иитиллэн тахсар буолар. Уонна көрөннөр хайдаллар. Ону итини барытын учуоттаан... Никитин өссө тугу учуоттуур ордук Холобур, мин холобурдаа этиэхпин баҕарабын. Холобур, ити аҕыйах саанан норуоттар театрдара диэн бар. Олор буоллаҕына урут ньуучалы уонна хахалы, үксүн хахалы оҥороллор этэ. Быйыл буоллаҕына эбэҥкили спектакли туруордулар. Бэйэлэрэ баҕаран туран үөрэттилэр тыллары, эһиил була эбээннии спектакль туруорабыт диилэр. Ол курдук хас биирдии коллектив эйгэ тэрийэн бэйэтэ кыһаллан, биһиги норуот быһыытынан кыһалламмыт тылбыт программатыгар эрэ сигэммэпкэбит, бу тосхолору үлэлээтин диэн буолбакка, осынан бэйэбит олохпутугар дьаһахпытын нэһилиэктэн аҕалаан, тэрилтэттэн аҕалаан биһи тосхоллору туохтара эйгэлэри тэрийиэхтээхпит. Сөп. Сөбүтү курдук оттон республикабитигэр судаарыстыба өттүттэн төрөөбүт тылы хараанныырга итиэннэ сайыннарарга анаммыт тосхол үлэтэ салҕанан барар уонна өссө үтүө түмүктээх буоларыгар хас биирдии киһи кыһаллыахтаах диэн буолла. Онон болҕомто махтанабыт. Этэҥҥэ буолуҥ, көрсүөххэ диэри.